Gwobr Cylch Meithrin. A'r enillydd yw... Cylch Meithrin Hywel Dda. Mae yn hyfryd i feddwl bod maen nhw wedi enwebu ni gyda mudiad yn Aberystwyth sy'n meddwl lot i fi. Dwi yn joio gwaith, dwi yn mwynhau bob dydd gyda'r plant. Mae Jane a'r staff sy'n gweithio yn y cylch jyst yn mor naturiol 'da'r plant. Chi'n gallu gweld bod nhw'n mwynhau gweithio 'da'r plant ac chi'n gallu gweld pan oedd y plant yn siarad am meithrin bod perthynas da iawn 'da nhw hefyd. Dwi'n lico mynd i Tŷ a Fi mwy na unrhyw clwb arall sydd yn y ardal. Um, mae Jane yn neud yn siŵr bod y plant yn neud wahanol pethau pob wythnos. Mae wedi cael ei trefnu yn dda, mae'r plant yn hoffi. Dwi'n gallu gweld bod perthynas da fan hyn rhwng y cylch a'r ysgol. Maen nhw'n ymgartrefu yn gynnar, felly mae Jane a'r criw, maen nhw'n osgoi rai problemau i nhw ffordd, a felly mae'n mantais mawr i cael y cylch ar safle'r ysgol. Mae fe'n helpu'r plant adnabod Jane a Misus Evans yn barod i nhw mynd lan i meithrin. So dwi'n credu bod hwnna'n pwysig a dod mewn i'r ysgol hefyd. Dwi'n credu bod hwnna'n dda i'r plant. Ni'n defnyddio'r ardal newydd tu fas yn ddyddiol. Mae mor, mor bwysig bod ni yn yr awyr iach, yn, ym mhob tywydd, yn joio popeth ni'n neud tu fewn, ni'n neud tu fas fyd, sy'n pwysig, pwysig iawn i fi. Llongyfarchiadau i Gylch Meithrin Hywel Dda.